Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий. Ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. Хьоме доттагӀий, вай дуккха а хан ели стрим ца еш, хӀинца Дала мукъалахь вай стрим йийр ю. Марханаш бархӀалгӀа марха ду тахана дӀадоьдуш, кхобучеран Дала къобал дойла уьш. Шу суна сагатдеш хир дарий хаьа суна, дуккха гулделла вай, Дала мукъалахь. Керла канал тӀе дӀа мел вазвелларг марша а войла юха. ХӀинца стрим дӀайохуьйтур ю вай, кланенаш биста хуьлуьйтуш, тӀаккха уьш бистхила бевллачул тӀаьхьа шу чат йоьшуш, иштта хьалха вай ма-хиллара дӀагӀур ду вай. Марха а даьстина гӀур ду вай, давайте. Давайте. 100 000 варбакс гулдала. Мела? 100 000 цӀа хила дукха яра. Когда кху тӀехь хила дац, амма 100 000. Ислам Бегиев, ва алейкум ассалам. Я? Марша войла. Так. Вай серлонга довла деза. Ӏаьржачохь хаза хӀума ца хуьлий? Ца хуьлу. Къаьсттина кхераме играх ловзучу хенахь. Вай сталкер ма ду, ловза долийна чохь дисина. ЧӀогӀа, хӀинца аьтту даьлла дӀадоьдуш ду иза. Кхин ловза ца луш, ва хӀокхахь дӀадаккха дезара аьлла. Иштта меттигаш нислур ю аьлла хета суна цигахь. Цкъачунна хӀинца тӀе нисделла дац вай. Иза Warface дӀадоладай вай, запустить деш ву со. Achieved with CryEngine. ДӀадоьдуш, бархӀалгӀа марха ду, хьоме доттагӀий. Юха боху ас кхобучеран Дала къобал дойла уьш. Юха бохур болчу батте дохийла вай, кхаба Дала иман, собар лойла вайн. ХӀинца шуьца юха карладоккхуш къамел дийриг Дауд ву, хьоме доттагӀий. Ша мел верг марша а войла, хьовсар самукъане хуьлийла шу вай хӀинца дӀайоьдуш йолу стриме. Дуккха хеттарш хуьлу, и хеттарш ша-ша бен ца до моьттуш, массара а цхьатерра а до, со шу хеттаршна жоьпаш дала лара а ца во, доттагӀий, бехк ца буьллуш хир ду шу. Аша, шаьш и хаттар дечу хенахь, вана со воцчу кхин цхьамме динай те аьлла хаттар аьлла, аша ойла а йина и хаттар деш делахьара, суна а атта хир дара, шуна а атта хир дара. Дукха долу хаттарш соьга, деш-деш цхьатерра ду. И массарна а хуьлуш ду аьлла хета суна. Хаа а хиъна суна иштта хуьлуш дуй. Дукха болу блогерш, со-м кхин блогер вац, аса-м сайн лаьачу хенахь бен стрим ца йо, запись ца йо. Вай даимна олуш ду хӀинца карладоккхуш, боху ас, карладаккхар и вайн дика ду, доттагӀий. ХӀара вай канал любительский бен яц, цундела вайн лаьачу хенахь видео йо вай, вайн лаьачу хенахь стрим йо вай. Яй? Бехк ца буьллуш хир ду шу. Хеттарш муха хуьлу аьлча, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь шуна ма хаьара, Евроварфейс чу волуш, видеош йохуш, иштта хьавогӀуш ву со. Иза Евроварфейс чохь, гӀазкхийн пачхьалкхехь волу стага IP хийца ма езий ловза. ТӀаккха и Евроварфейсех ловза ца ло и IP европейский ца хилча. И хуьйцуш цхьа программа ю. ДоттагӀий, шуьга юха боху шуна, и программа интернет чу «Как сделать европейский Warface» аьлла, чу ма яздинехь, шуна и хуур ду. Нагахь санна шу цунах ловза лууш делахь. Ловзур долуш делахь. Ткъа дацахь а, эрна къахьегна дан хӀума а дац, и чу дийлина дан хӀума а дац иштта. ГӀазкхийн пачхьалкхехь болчеран пингаш Евроварфейс чу бевлча, кхин чӀогӀа Далла делла ца хуьлу шуна, иза цӀаруца Ӏе хуьлу шуна, хӀунда аьлча сервер царна уллехь йоцу дела. ТӀаккха и хӀокху гӀазкхаш Дала мукъалахь шайн сервер усилить йинчул тӀаьхьа, итт чу бовла гӀертар бу аьлла ца хета суна. Итт чохь пинг дика хуьлу дела, дукхахберш иштта чу бовлу. Хотя, когда как, даимна цхьатерра ца нисло иза. ХӀинца вай гӀазкхи Warface чу девлла хьоме доттагӀий, шуна ма-гарра. Цхьацца болчарна марха доста хан тӀекхаьчча, цхьацца болчарна тӀекхачанза ю. Цундела тӀекхачанза йолчарна юкъа тарделла вай, цхьацца бой яккхахь я паблик тӀехь КВХ ловза вай кланера кӀентий хьагулбаллалц. Иштта хӀума дийр ду. ХӀинца хӀокхаьрга дош лой ас, хӀун деш бу хьажий со. Ассаламу Ӏалайкум, кӀентий, юха. Ва Ӏалайкум салам. Марха даьстина хьавеанарг КВ веача дика хир дара, вайн стрим дӀа а йолийна. Абу, хӀун аьлла хета хьуна? Дика хир ду, нийса 15 минот свобода ю. Всё. Хьан вогӀуш я тӀаккха вай цхьана ловза даха деза. ТӀаккха вай мича гӀур ду аьлча, хьоме доттагӀий, вай паблик тӀе гӀур ду. Паблик хӀун ю? Эбелла. Клан дуьхь-дуьхьала а ца ловзуш, эбелла ловзуш берш буй. Царах паблик олу бохуш ву-кх со, гал ца ваьллахь. Шуна соьлла дика хууш хила там бу шуна. Суна дика хеташ долу карта тӀаьхьарчу хенахь Аул ду, ас и хӀокху стримийн фоновый хӀотта а дина, вай хӀинца иза Аул тӀе гӀур ду, доттагӀий. Мичахь ду аьлча, мича дохура и? ХӀоккхахь ду. Так, иза юкъа дахале вай, персона харжа еза вайгахь, персона штурмовик ву, вайн штурмовик цига йоьдуш езаш иза а ю. Нормально. Так, Ак-103 хьур ю вай цига доьдуш, доттагӀий. 81 урон йолуш герз ду хӀара. 15 метр гена туху. Игра чохь бан аса, вуьштам чӀогӀа гена кхеташ герз ма ду яра. Гал ца ваьлла хьан ду. Глушитель цхьаъ санна шиъ йина гӀун, доттагӀий. И баш. Далла делла ца хуьлу ахьа лаг тӀетаьӀначул тӀаьхьа шайн бох дӀабо цо, отдача чӀогӀа йоккха хуьлу цуьнан, шуна гагина иза. ТӀаккха вай и отдача ца хилийта хӀун дийр ду? Массара дийриг дийр ду дуй? А массара хӀун до? Массара макрос лело. Макрос хӀун ю? Макрос хьан герз детта ца долуьйтуш йолу хӀума ю. И лелош шайн особенный мышка хила беза, цунна безий? Беза. И массерий бац, и болчара дика результаташ йо. Так, хӀинца вай бой дӀайолаелла, доттагӀий. Хьажим герз тухур ду вай, вай тохийтахь. Чувствительность 25 ю, громкость нормально ю. ХӀинца чу дойдур вай. Два против четырёх, да? И дика дац, кӀеззиг хилча дика ца хуьлу. Дуккха хилча дуьхьал кхеташ шорта нах бай а, интересный хуьлу бой. ТӀаккха кӀеззиг хилча ма хаьара леха беза. Во. Во. Джаз аьлларг снайпер эцна метта ма ваьлла. Шаьш кӀеззиг долу дела эцна хир ю цо иза. Дукха балахьара цунна выгодно яцара и лелаяр. Леха а лоьхуш, бойур бу-кх вай, шун дома дац. Во, логахь снайпер гучувели шайн поджигций. Поджикан дуьхьал дан хӀума дац вай, бакъдерг аьлча. Вай царна хӀинца штурм йийр ю. Юй, штурмовикаш ма ду вай. Мичара вогӀу хууш санна хьажа, Джаз аьлча лелориг, аса хӀинца санна ду хьажалахь. Персонаш хийцар чӀогӀа деша вацара сан доттагӀий, чӀогӀа серьёзно ца хуьлу и персонаш хийца хьо волавелча, дац? Ва Ӏалайкум ассалам. Зелим Ахмадов, марша войла. Вайн чайтак еттар ю Джаззин, гӀада юккъе дӀа чу. Цунна ма моьттуш хир ду, шайгахь бан снайпер яц. ХӀара дон герз, пушка ю хӀара просто. Хьавайта иза. Цунна хӀинца тайна тхо чу и дадуьйлал. Атта ма дай тӀе вогӀуш хилча, бухахь волчун герз тоха, тем более снайперин. О, атта ду. Гой хьуна, со чу вахана, со чу уьдуш ву, цундела со вийна. Мациттуза вийна, диуза вийна со, со чу уьдуш волу. Со метте дӀа а хӀоьттина, со дай дӀа. Гучу ваьлла-ваьллачун дӀа. Снайпер еш, со Ӏаш воларий, со вуьйр вацара. Кхетий шу? Вай нохчийн цӀий чехка ма дай, къаьсттина вайна, короче, чӀогӀа противопоказано хета суна хӀара Warface. Некоторых картах всё, со кикнуть вишун, минус 4 волу дела. ГӀазкхий бохуш, кхетий шу, доттагӀий, гӀазкхий бу, тӀаккха вай гӀан бехк ца буьллу, гӀазкхий дахкаделла дегнаш долуш нах бу. Шаьш цхьа чӀогӀа, короче, цхьа дика, цхьа правильный нах, короче, представить беш хӀокху YouTube чохь вай воспитать да гӀерташ къахьоьгуш болуш пекъарш дац. ХӀинца Facebook чохь цхьамма, ас до Франция шуна гина ца гина ца, суна цхьа хи даьллачу хенахь цхьа полицейский лодки чу хиъна, как бы спасательный группа ю аьлла, иштта дӀабоьдучу хенахь лодка харца а харций, хи чу оьгу уьш. Уьш хи чу эгчу хенахь, цхьацца болу гӀазкхашна чӀогӀа хазахетта, самукъадаьлла, типа, шайнаш балахьара уьш, цара къехьа де дийр дара, спасать бийр бара уьш аьлла. И видео чукхоьссинарг ша гӀазкхи ву дац, ас боху, здесь не бомжей показывают, здесь, короче, серьёзная полиция, то всё, аьлла, гӀазкхашна ца ладелла, типа, ас шайна маъ гӀуттуш ю аьлла, да? Цара цигахь, ты там смотри, не хулигань боху дац, кхетий хьо. Со стена тӀе дало гӀерташ вара, хӀинца дукха къоьллине а ваьлла дац, дӀаваха со. Одним словом, хьо хӀинца ловза лаьаш цхьана карти тӀе ваьлча, оцу карти тӀехь хьо ловзуьйтуш ван вац. ХӀунда ловзуьйтуш вац? ГӀазкхий бу хӀара дукха долу игра лелош берш дуй, нохчий бац. Кстати, нохчий Аргун клан уггар хьалха лаьтташ яра шуна, вежарий. Аша цхьана меттехь тидам бина ца бина ца хаьа суна. Open Cup масийттаза хилла шуна гӀазкхашийн Москвахь, Санкт-Петербургехь. Цхьа оза Аргун хьахийна яц шуна цара цигахь, цхьа оза Аргун цига кхайкхина яц шуна. Суна хууш-м ца кхайкхина. ХӀунда ца кхайкхина? Нохчий болу дела. Нохчий дукха ма безий царна чӀогӀа. Короче, хӀинца минус 4 вахана со, уже чуьра аракхоьссина. Представь, дой, ахь ловза йиш яц хьан. ТӀаккха хьан моццул доккха собар хила деза. Иман тӀех Ӏенаш хила везаш ву хьо, вуй? Хьо ловза бан еза. ХӀинца уьш праведный болуш, хьо неправильно цаьрца поступать деш ву-кх, вуй? ТӀаккха ахь царна дена тоьхчий, ахь царна доӀанаш дичий, бехк буй ахь? Аракхуьйсуш ву-кх хьо, минус ваха йиш яц, кхетий хьо? Со хӀинца и аул кланин, карти тӀегӀур ву. Юха эца тӀеваханчу хенахь вай дика результат яхьур ю, Дала мукъ лахь. Вай и йийр ю. Къамел кӀезиг деш дуй. Пока КВ ловза кӀентий хьагулбаллалц марханаш дас бахана болу. Иштта гӀуш ду вай окху карти тӀе доттагӀий. Хьагулбеллачул тӀаьхьа тӀаккха КВ-ш йижу вай. ТӀаккха багахь марха долуш дог а ца догӀу къамел дан. Къамел деш ца хуьлуш, хьовш болчарна интересно ца хуьлий хаьа суна. ТӀаккха вай мелла дийца а дуьйцуш, шуна хьовса дог доуьйтуш, дӀайохуьйтур ю вай стрим. Хаза канал тӀе шорта вай нах балахь я нехан нах балахь дӀабазлуш бу шу, хьагуллуш хаза а хета доттагӀий, марша а догӀийла шу ша дерриш. Зелим Ахмадов, кавай хьош хаза хир ду бахьа, къамел дац, хаза хир ду. ХӀинца 10-15 минот чохь иштта хьабогӀур бу аьлла хета суна уьш марха а даьстина. ТӀаккха вай кавай я хьовсур ду. Хаза хир ду кавайх ловзуш. Со кавайх ловзанца бакъдерг аьлча дукха хан яьллера доттагӀий, вай цхьаьний ловзуш ду шуна. Аьлчи со чу ваьлла, шу соьга со дуьххьара ловзуш санна хьовсуш ду аьлла мегар ду кху дӀадаханчу кӀиран чохь масийтта стрим йийр ю, стрим йийр ю аьлла иштта. Нис ца делира сан. Селхана кӀиран дийнахь йийр ю аьлла вара со, тӀаккха цхьамма хьошалгӀа кхайкхина кӀиран дийнахь гӀуллакх ца хили. ТӀаккха цул хьалхарчу дийнахь гӀуллакх ца хили. ХӀинца тахана лаахь ца лаахь йийр ма ю вай аьлла, хьан чу девлла-кх вай. Хьовсур ду-кх вай. Вай ма боххара, дӀайоьду ца йоьду. Ак-103 чӀогӀа герз хилла, и тоха марзвеллачун доттагӀий. Со кхин чӀогӀа и тоха марзвелла а вац. Тухучара чӀогӀа туху, цхьа патарм байна ца тухуш ду, иштта, иштта. Так, аул тӀехь ловзархо гӀуллакх хуьлуш ду моьттуш вац со, доттагӀий. Аул тӀера ара а девлла. Вай, нефтебаза Евро 2016. Обзор йийр ю-кх вай. Обзор хир ю цунах, цӀа далахь ловзар хир ду цунах. Хьовсий вай олу. Карта муха ду, нагахь санна соьгара сан лаам, сан мнение олий шуна хаа лууш далахь, аса хӀинца цунах лаьцна эр ду шуна. Пока загрузка дӀа а яхийтина. Байракхаш юкъайовлла-кх шуна шорта. Дерригаш. Зелимхан, угар салам хьаийцира бохуш ву-кх со. Ва Ӏалайкум ассалам, юху. ТӀаккха со вовшашка доккха салам-маршалла ду, доттагӀий. Со вовшаш берш дуккха а бу, суна шу гуш дац, шуна со гуш ву даимна баха ца дезара. Так, нефтебаза 20 секунд дисанча хьан чу довлар нисделли вай, гӀонах ловзийла хир дац, доттагӀий. Йо, заново карта дӀадоладаллалц собар дийр ду вай, эрна ду вай хӀинца. Вай ловза гӀиртичи, кхечара толам боккхуш, со цхьаъ волчу гранато вевуьйш дӀайир ди-кх вай, магар. ИтӀа Аллах реза хила бах. Аллах реза массарна а хилийла вайн. Зелим Ахмадов, со шу байишка хьаьжира аьлча-м нийса хир дац, цхьана байишка хьаьжира хьуна со, бойега хьаьжира хьуна со шу. Цхьа Альбина олуш йоӀ йолуш шу ловза дуьйладелча. Кланехь йоӀ хилча чӀогӀа ловза ца ловза кӀентий дуй, берриге ша-ша цуьнга бистхила гӀерташ. Вай клане хьалха ду иза дика, хьалха цхьа гӀазкхий шиъ а йоӀ ялийнера, дукха а ца лаьттира уьш, Ӏа ца Ӏа уьш кланехь дуй. Даже вайнаш баьхкича а ца Ӏа. Тамашийна хӀума а ду-кх иза дуй. Чу бовлуш, ара бовлуш. ХӀинца со кланехь волу мел хан ю. Со араваьлча хӀара кланна представить ца йо шаьш бохуш, дукха кӀентий бу вай кланехь, иштта сий дарна, Дела реза хилийла царна, вай хьовсуш хир бу аьлла хета суна. Клан ца волу цунах дац, цхьаъ чу вогӀуш, ара волуш. Суна-м цхьа, хӀинца Вай кланехь ду и дӀадоьдуш, цхьаъ араваьккхича, цунна тӀаьхьа кхиниг араволуш. Ас сайна хетарг алий шуна, доттагӀий, юха а боху ас, вай группи чохь ала а аьлла иза. Цхьаъ араваьлча, масала, хьан доттагӀа араваьлча, хьо кланера араволуш хилча, хьо масийттаза аравала везар ву, кхетий хьо? Кхечу клане гӀур ву хьо, цхьа шо дерг ду хьо, цигахь ловзур ву, хьан доттагӀа кланера аравоккхур ву, даимна хьан доттагӀий хьан санна ловзийна ма ца хуьлий. Хьо цунна тӀаьхьа аравер ву. ТӀаккха ца хуьлу цунах, игра ца хуьлу цунах, клан ца хуьлу, хьалар тӀехь ловзийла ца хуьлу. ХӀинца керла клане воьду хьо, эцу кланехь берш хьо бевзина бовлий, хьан накъост цара кланера араваьккхи ца ловзу аьлла, хьо цунна тӀаьхьа аравелли, уьш а ца бевзи хьуна, царна я хьо ца вевзи. ХӀинца суна мел атта ду хаьий шуна, доттагӀий? Со хӀокху кланехь волу масийтта шо хан ю. Со вевза, суна кланенаш бевза, церан цӀернаш бевзийта яьлла дуй, оццул гергарло. Гена дала йиш йолуш, паргӀат. Со хьо волчу вогӀуш ву хьуна аьлла, телефон а тоьхна, дӀа тӀе ваха йиш йолуш дуй. Иштта бевзаш бу суна. ЧӀогӀа атта а ду иштта хилча. Цундела шуна атта хир ду аьлла хета суна. Не тхо вовшийн дукха девзина а ца Ӏаш, дехьа-сехьа кланерчарна а тӀехь девзаш. Иштта цхьа муха аьлла иза, клан цундела аьлла ма дай цунах, цхьа тоба ю кхара. Хьажа, хӀокху комнати чу масийттаза нисвелла-кх со, и Дрез аьлларг чохь волуш. Цуьнца-м кӀезиг бала хуьлура игра левзачхьана бах. И дика ду-кх кӀезиг бала хилчхьана. Евро Warface чудаккха гӀерташ ву-кх со, хӀора ду-кх хӀун хуьлу. Зелеван, чудаккха ахь. Диканиг хир ду хьуна Дала мукъ лахь. По-любому дохко вер ву аьлла ца хета суна. Так. Тортуга аьллачуьнгахь поджикам яц? Яц, цхьа дика боху. Поджик еча, чӀогӀа бӀаьрга цӀий хьоьцу суна. О, хедшот, дӀа юкъа ма вий вайна. Война 95 аьлла йолчу клан юкъа. Дала мукъ лахь, палка гун беза цигахь боху. Steam яц, Зелимхан, и установить яй, и чохь регистраци яй, ловзалой хьажа хьо. Нагахь санна. Кхетий хьо, Steam юй, и установить яй, и чохь ду хьуна и Warface, Евро. Массаьрга боху шуна, хьо-м доттагӀий, Евро Warface мичара даьлла, мичара даьлла хоьттуш хуьлу соьга. Steam чуьра скачать дина, установить дина ду иза. Установить дай, нагахь санна через Steam ловзийла ца хилахь, тӀаккха отдельно цхьа программиций, IP йийр ю ахь, IP-ций, ловзур ву ахь. Так, хедшот присоединиться дина, Дауд ловзуш ву аьлла. ТӀаккха освежающий хьакхайкхина хедшото, Дауд ву хьуна хьан волу аьлла. Хьагулбелла кӀентий. Со шуьца къовсал гӀерташ ву моьттуш шу далахь, доттагӀий, бехк иза бакъ дац шуна. Нагахь санна шу цӀена ца ловзий, сайн жимма туса даьлча вала дахь, шуна юкъара бӀаьрг негӀар а ца тухуш, аравер волуш ву. Ассаламу Ӏалайкум, Довла. Ва Ӏалайкум ассалам. Ассаламу Ӏалайкум. Уничтожьте отряд врага. Рассел Мисляев. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьагуллуш ма бу кӀентий. Щас что-то скачал и какая-то загрузка идёт, типа обновления. Мегар ду, Зелимхан, Дала аьтто бойла. Зелимхан варий хьо? Зелимхан. Так, гӀазкхи Warface тӀехь ду вай, доттагӀий. Посёлок олуш карти тӀехь ду. Жестоко лагает бохуш цхьаъ ву, чат дӀайиъ вайн дицделла. Бехк ма билла. Ассаламу Ӏалайкум, Мансур. Ва Ӏалайкум ассалам. Марша войла. Так, мелла ларлуш, ловза хьовса ду-кх вай. Дуьххьарлера шаг яра иза. Так, вайн дуьхьал ловш, Война волуш йолчу клан юкъара сан доттагӀашна юкъахь а волуш вола. Хедшот ву, цунна цӀе ца хаьа суна, доттагӀалла хьан ма яийта сан, ас сразу тӀелаьцна ву иза. Освежающий вара вайций, волуш ву хӀинций, и волларг вай кланехь хилла а волуш ву. О, гуш ду-кх шуна, хедшот, хьалалгӀаш еш. Ударш. ТӀаккха бехк ма билла, доттагӀий. Нохчашна дуьхьал со ловзур вац, тем более сайн доттагӀашна юкъахь волчарна. Со дӀа ма волавелла, присоединиться дина царна. Нагахь санна аша и лелор долуш делахь, доттагӀий, ас шу сразу друзьяш юкъара удалить йийр долуш ду шуна. Вай цхьаьний долуш сан дуьхьал ловзар нислахь, иштта ловзур ду вай, шуьца шун дуьхьал ас Даудин, о, ас Даудин, хӀара ма динера бохуш дац. Аша Даудин тӀехь фрагаш йохур ю, Дауд эшор ву, Дауд кхин чӀогӀа игрок вац. Цхьацца болчара санна, сайн даимна тоьлуш, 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 сайн фрагаш дукха йохуш, видеош йохуш, интернет чу кхуьйсуш вац со, кхетий шу? Цхьацца болчара санна, хьакъ бакъала и игрок ву ма моьттий. Ас сайн оьшуш йолу видео чу кхуссу, сайн тоьлуш волу видео чу кхуссу, подряд дӀа чу кхуьйсу аш. Цундела суна нуб аьлла, суна даун аьлла, короче, канал удалить е, игрок вац хьан юххе дӀа, Warface хьан игра дац аьлла. Иштта къамел деш берш буй, ас и церан чот ца йо, пуьсар ца йо. Бехк ма билла, доттагӀий, иштта аларна дуй, хала ма хета. ХӀара игра со ловза лууш ву йогӀунах, хӀара сан игра ду. Хьан мнение юй, суна чот ца хета. Хьан мнение хьайгахь хӀитта, хетий хьо? Суна ловза лаьа йогӀу играх, хӀара сан игра ду. Ахь ловза ца хаарий, ахь нуб вуй. И хьан мнение ю-кх просто, ты так думаешь. Со иногда дика ловзу, со иногда ловза а ца ловзу. Со ловза юьтуш вац, кхетий хьо? Барур можа пинг хуьлу я цӀен пинг хуьлу. ТӀаккха дан ма дац ахь. А Евро Warface чу волу хьо, и чохь ловзийта хьуна таг. Со хӀинца и чу а ваьлла, ас шуна и чохь гайча шу цец а девр ду, Дауд. Ва, хӀума ловзуш ма ву аьлла. Ловзийча ловза ма ловзий. Чат чохь кӀентий законно язъеш бу. ХӀун дуьйцу хьовсий вай, шорта язма йина аша кӀентий. Ассаламу Ӏалайкум, салам мел деллачаьрга. Ва Ӏалайкум ассалам. Марша дойла, Дела реза хила. Дауд, макрос вон яц боху. Макрос вон яц, диканиг ю бакъдерг аьлча. Дауд, бакъдерг ала, макрос приватный юй. ХӀаъ, Дауд, макрос ша йина. Сой макрос еш ву со. Вай, Абу. ХӀинца достижение. А. Йоккхачунна, убейте 10 игроков в ближнем бою с какого-то оружия боху. И 10 игроков ПВП чохь боху тара, ПВЕ чохь боху тара. ХӀун достижение ю ала, Абу? Дукха ерг ПВП чохь хуьлу. Хуьлийла а дац хьуна ПВЕ чохь. 10 игроков ПВЕ чохь хуьлийла ма дац. Дац дера, хьан запрос йийр ма ю иза. Дауд, когда ты заходишь в Euro Warface, ты заходишь через стрим, стрим аьлча через Steam ала гӀерташ ву ахь, стрим хӀара ю вай дӀайоьдуш ерг зелим. Steam чу ца волу со, отдельно значок хуьлу цунна экран дӀахӀоьттина, вукху Warface санна, кхетий хьо? Иштта чу вогӀу, иштта чу волу со. Ла ма догӀа цаьрга, братка. Деллахь, сон вац цаьрга ладугӀуш. Чу муха гӀо гайта цу Warface Euro аьтту балахь. Хотел бы сравнить и узнать, как мне найти, зайти. Steam юй, зелим, массаьрга а боху доттагӀий. Steam скачать е, и чохь, поисковик чохь Warface. Поисковик чохь Warface дуй. Кстати, доттагӀий, ветераны 40 аьлла чохь ву шуна со, нагахь санна шу итт чу довлахь. Дауд каролахь, игра чохь дуй. Ветераны 40. Альфа чохь. Дауд, Чарли чу вер вуй хьо бохучун бахьана ас. Чарли чу со вер вац хьуна, со ваша бехк ма билла. Со Альфа чохь ву даимна. Чарли чохь аккаунт дам ду вай, далахь чу наггахь бан ца вовзу. Зелим, Steam скачать е, и чохь регистрация е, поисковик чохь Warface язйохь, цо хьуна сразу Warface хьагойтур ду хьуна, и скачать де, установить до. Евро Warface ловза лаьачаьрга массаьрга а боху ас, доттагӀий. Установить до, тӀаккха цигахь регистрация е, гӀазкхи Warface чохь санна дац шуна цигахь, цхьа шек кепара ду, дика шу хьовсуш ца хилахь аша, короче, шаьш. То церан сайт тӀехь регистрация е езаш меттиг бу-кх цигахь цхьа форум чохь чат, комментарий язъелуш. И цхьанхьа отдельно ник хуьлу, хӀокху игра чохь отдельно ник хуьлу. И чохь хьо хьожуш ца хилахь, и форум чохь хуьлуш йолу ник игра чохь хила там болуш ду, иштта цхьа гучу бу шуна цхьацца болчеран, шайн цӀераш язйина чубевлларш бу шаьш отдельно цхьанне гур йоцуш язйина моьттуш дуй. Иштта Евро Warface ловзуш берш бу, цундела шаьш ник язъечу хенахь хьовсуш хила деза цу чохь. Салам маршалла, дӀало Германия пачхьалкхехь Ӏаш волу Абдулла аш-Шишани, сильнейший штурм. Ва алейкум ассалам. Лава, лава, брат. Делера салам маршалла хила. Хьанга луш дуй? ДӀаделла кхунна. Вархаус. Марша войла, хӀинца хӀара минут яра. Хьош хир волуш вара одновременно стриме. Ва алейкум ассалам. ДоттагӀий, карладоккхуш боху шуна хӀинца хьовса дӀабуьйлабеллачаьрга, хӀинца хьовса дӀабуьйлабеллачаьрга хӀокху стриме. Вай марха даста баханарш хьабахкалц Ӏаш ду шуна, тӀаккха КВ-х ловзур ду аьлла дуй. Вай коьрта Ӏалашо КВ-х ловзур ю, стрим дӀайоьдучу хенахь. Даимна. ХӀинца уьш хьабахка безаш бу аьлла хета суна, хьан ма баьхкина вай уьш чохь. Хезар бу, хьаялла ас бохуш лаьтташ, со хьан стримега хьош ву боху. Дика ду хьо хьош вала. Аса хета. Иштта, вежарий, хӀара канал дӀасаяржош, шу Warface аьлчи, шу WhatsApp чохь, группа чохь доцуш хир дац, суна цхьа жимма аша накъосталла дича, шун доккха баркалла эр дара ас. Не, хӀокхунна аша дӀаса а яьржина, суна подписчикаш гулбелла хӀокхунна ахча даккха ца боху шуна, валлахӀи, ца боху, хӀокхунна догӀуш долу ахчанехь веш вай абсолютно хӀума дац шуна, вий. Просто ца волу вай къомах болу, вай нах, вай мотт буьйцуш болу. Дукха йолу хӀинца цхьа стримерш бу аьлла, цхьа нохчий дӀаволавелла, тӀаккха дукха бу, дукха бу, дац, гуллуш бу тӀаьхьарий хенахь. Уьш гӀазкхийн мотт бийца буьйлабелла, гӀазкхийн мотт буьйцуш хилча, хьуна хаа догӀу, ахчан дуьхьа уьш лелаш буй, хала ма хеталуш ду, вежарий, аша вайнехан мотт буьйцуш балахь дуй, шу нохчий долуш, вайнах долуш. Аша вайнехан мотт буьйцуш балахь, шуна подписчикаш дукха гуллур бац. И шуна хаа а хаьа, уьш шайн дукха гуллур боций хууш, аша гӀазкхийн мотт буьйцу, хӀунда аьлча гӀазкхий подписаться а дина, мацнехула церан кланан дуьхьал ловзуш хьо дӀаса нислахь алий, гӀазкхийн мотт буьйцу. Вай и дийр дац, вай вай мотт буьйцур бу, кхетий шу? Вай мотт хӀорд санна шорта бу, доттагӀий. ХӀорд санна муьлхха хьалаьцча, муьлхха хӀуманах ала дош долуша, цӀе йолуш ду вай, делахь а вайна уьш ца хаьа. ХӀунда ца хаьа? Вайна цхьацца болчара уьш дицдалийтина дела. Вайна эхь ма хетий вай маттах цхьа хӀума ала. Дауд, хьо мичара ву? Всё, сразу приватный, личный хаттар муха хета хьуна деш долу. Ас бехк ма билла, со мичара ву ца олу, со ваша, тем более стрим чухула. Цхьамме олуш ца хеза суна, со мичара ву, ша мичара ву. Цу хаттарна жоп лур дац ас. Тхо Чарли чуьра ду, оха аудитори хьаялор ю хьуна, брат, боху. Дера, братан, оха нахала воккху хьуна хьо бу. Баркалла, Дела реза хила, доттагӀий. Кхин тӀе ца дуьллу ас шуна, иштта догийра со нахала ваккха аьлла, делахь а ца волу. Кхечу къомах болчу юха аул карти юкъадаха хьовсур ду вай уже, кхузло юкъадаха гӀерташ ду вай, юкъадахчий дуьххьара аракхийсира вай, минус 4 ю аьлла. ШолгӀа юкъадахчий дуьхьал ловзуш берш кӀезиг нисбелира вайна, хӀинца со гал ца велахь, диъазлугӀа дацахь, кхузлугӀа ду-кх вай юкъадахча, юкъагӀур ду-кх вай. Чарли тӀехь дукха-м гулделла хьуна шу, Зелим. Ша верриге хӀокху Альфа тӀехь ма вара аш. Муха элира соьга ас? Цхьамма элира соьга, и Чарли тӀе хӀунда дахана шу аьлла, шайга хаьттича. Делахь суна рекомендованный Чарли яра, цундела автоматом юкъа вахара со, бара-кх цо. Так, сийца нохчий бу хӀокхахь. Дера бу. Посёлок цӀа ловзийла хуьлуш дац вай. ХӀокху тӀехь, Евроварфейс тӀехь санна, рандом мап ялахьара, чӀогӀа дика хир дара, доттагӀий, шуна гина хир ду иза, хийла со ловш иштта цхьа хаттаран хьаьгна йолуш хӀокху лаха угӀалехь, тӀе ма таӀӀийнехь, муьлхха цхьана карти юкъа вуьгу цо. Ассаламу Ӏалайкум. Боху Салманас. Ва Ӏалайкум ассалам. Юй. Да, вот стрим юй бохуш, да, уже. Рандом мап тӀе вуьгу цо, эцу тӀе вахча, чӀогӀа хаза а хуьлу, хӀокхахь шайн цхьа низамаш ду гӀазкхаша хӀиттийна. Так. ХӀокхунна тӀе догӀу хьовсий вай. Довла аьлла верг гой хьуна чат чохь, цунна тӀе вала, цо реклама йийр ю хьуна. Гуш ву суна иза, доттагӀа. Баркалла, кхидолу рекламаш ца оьшу вайн. Амма паргӀат йовзар яра вай каналан. Кхин йовзийта гӀерташ къахьоьгуш со вац, вай хӀара любительский бен яц, цундела аша тидам бина, доттагӀий. Вай видеош ду фоновый цхьа чӀогӀа суьрташ хӀиттош, иштта кечъеш хӀумаш лелош дац вай. Ой, хьагуллуш бу, Дауди, доттагӀий, хьагуллуш бу. Дера бу. Стрим ю аьлча, хьагулбелла кӀентий. Алло. ХӀара карт, шахта олуш долу карт ду хӀара. Точканаш хьаяха дезаш дац хӀара, чӀогӀа самукъане карт дара хӀара, да. Точканаш хьаяха езаш хуьлу. Цхьана хьан вахча, важа хьаяьккхина, хьо и дӀа а хецна, вукху хьан вахана валле, иза хьаяьккхина, иштта дӀа ведда хьовхавелла лелаве. Братан, Чарли чуьра гӀураба мел чӀогӀа. Чарли чуьра гӀураба мел йолу клан хьоьга хьоьжуш ду-кх вай, боху. Салам, Дауд. Ва Ӏалайкум ассалам. Чарли чуьра гӀураба олуш йолу клане доккха салам маршалла ду, доттагӀий, хьовсам, баркалла шуна. Вай хьагуллуш ду-кх вай, хаза дац. Шу хьагулделча, суна мел хазахета, шуна къамел дан дог доху сан, дуй. Стимул олуьйтуш цунах, стимул хуьлу-кх сан. И стимул хӀун ю? ДӀа догӀе цхьа байракх дӀа а хӀоттийна. Байракх хьаяккха дӀа тӀе вада аьлча, хьо санна кхин схьа а тӀеведча муха хир дара? Цул хьалха дӀакхачалур ма дарий хьуна. Иштта дуй, цхьана хӀуманна тӀе кхача лууш, тӀе кхача лууш, тӀаккха вай канал тӀехь продвижение хир ю аьлла хета суна. Иштта вай хьовсуш ду-кх, вай хьан мел гулбелли, вай компьютер усилить дина, видеош чӀагӀйина, цхьа жима контент олуьй цунах, иза диканиг хилийта хьовсуш, иштта стимул ло аша суна, хьан мел гулло ала гӀертара суна доккхий. Ламров. Бехк ма биллахь, ца вай. Ламроевский аьлла кӀант ник муха хеташ. Кхин карт тӀе гӀой вай боху, походу карта мертвая. Ого, Оскар хьавий. Дауд, со хьан видео хьажжа хьуна боху. Баркалла. Хьо, то есть. Бехк ма биллахь, хьо. Со ву Чарли Альфа шинний чохь. ХӀинца ас хӀун дийр ду хаьий шуна, доттагӀий? Стандартный хӀоттийна, создать комнату хӀоттийна. Сабар делахь. ХӀун бара, Салмас? Ас создать, захват, стройка. Дехьа тӀаккха, давай, со создать дан гӀерташ лелар вацара. Создать дан гӀерташ вара со карта. Дуьхьал-дуьхьал ма ловзуьйталуш вай, кӀентий, сехьа довла. Дауд, суна сообщение йиънера ахь снимать еш ю аьлла. А, иштта йогӀу хьуна, чӀогӀа дика хуьлу хьуна, иштта сообщение йиъча дац, сразу чувала атта хуьлу хьуна. Собар делушни. Короче, хӀокху стримийн цӀе иштта туьллур ю вай, доттагӀий. Идёт стрим с подписчиками аьлла, или с друзьями, доттагӀий бац, дукхаберш доттагӀий бу, подписчикаш бу вай хӀинца соьга агӀор берш. Дуьхьал берш муьлш бу ца хаьа суна. Даудица берш сехьа бовлуш. Аьлча Даудица верг сехьа валлуш. Ассаламу алейкум, Чарли чуьра ГӀураба кланега маршалла, брат. Доккха салам маршалла ду. Чарли чуьра ГӀураба олуш йолчу кланега. Халифат 95 кланера дӀа. ДоттагӀий. ДӀаделла-кх вай. Я смотрю в Ютубе, боху Салманас. И дика ду ахь, Салман. Меттиг биссалц, аьлча болччуьра хьан друзьяш добавиться деш ма бу хӀорш. ДӀабаьлча, домам дац сан шуна меттиг дӀабала, вежарий. Корон хьоьгахь бу, корон хьоьгахь бу, Дауд. Делла хаар суна, сегахь бу ян. Сегахь хилча. Тамаш буй, чу волуш схьа а ца хилча. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Муха дац шу, хӀун дац? Суна гуш ву, бо. И дика ду, гуш ву, лам райос. Да, что ма дуьйцу? Ма да. Так, Дауда, стрим еш ву. Что Висита Мустапаев. ГӀураба кланега салам маршалла дӀаделла хьуна, Дауд. А, ву? Да, да, да. Шу марханаш даьссина хьан дахкалц аьлла, иштта Ӏаш дара-кх вай. Ца бойийр ю-кх. Да, да, да. Чуркистан, Чуркистан стрим божий аьлла. Хьалий, ма ца лало иза гӀазкхашна. Ле, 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 шуна хаьа ца хаьа, просто доттагӀий ца хаьа шуна иза гӀазкхашна. Вай продвижение яц, вай массо а мохк хазлуш, вай игра чохь массо а маьӀӀехь спорт хилли, массо а направление вай дац, дика талуш, хазлуш, дӀайоьдуш дац, ца лаьа царна. ГӀачч аьлла вай таӀийна дац, шайна ден мере а дахийтина, вай цхьа гӀийла ца хуьлу, цхьа шайх зависит, цхьа зависимый хилча, хаза ма хетий хьуна, иштта хила лаьара царна. Гой хьуна чу ваьлла, Чуркистан стрим божий аьлла, араваьлла. Мах бац царна, кхетий хьо, мах. 2 копейка мах бац царна. Кхетий хьо, 2 копейка. Кто стримит? Я стримлю, я. Представить до я, хьабохуш баш, нохчий бу-кх. Ассаламу алейкум, Дауд. Ва алейкум ассалам, Ӏийса Дудуев. Ва алейкум салам. Дауд, тащите, боху Адамс. Посмотрим, кто протащит. БугӀан-Юрт. Ша берриге нохчий бу-кх, цхьа Алекс Мастер, мистер Автошотный и воцург. Бу моьттуш ву-кх со, 95 бу-кх ша берриш, шайн пломбанаш ций ди. Цхьа дика гӀазкхаш приход дан еттара вай, 95 бахьана долуш, да? Муха, дика ву со, Ӏийса. Хьо муха ву? Так, стройка тӀехь дукхаберш подписчикаш бу, друзьяш бу, герз тоха доккху кху доттагӀий. Бехк ма биллуш, нагахь санна дика ца кхетахь. Звери аьлла йолу клан юкъара цхьа доттагӀа, хьаьжий, цхьа чувак ву вайсий топовой. БиогӀу меттехь болу. БиогӀу меттехь йолу клан юкъара. Алхьамдулиллах, норм. И дика ду, Ӏийса, хьо дика волуш. Дика ду. Так, хӀинца хӀокху стойки тӀехь цхьа бой яьккхина, ковой хьовсур ду вай. ХӀара пока паблик ю шуна, доттагӀий, эбелла ловш. Воины аьлла йолу клан ю. ТӀаккха йоцуш клан яц хӀокхахь. Так, дӀасадовдал, Генти. Нохчо ву со, если что. А, хьо нохчи ву. И дика ду ахь, доттагӀа. Хаза хьо нохчи волуш. Вай через стрим палиться. Да бо, давай-то. Хьовсур вай вайн гӀуьдала. Правый фланг держать деш Дауд ву шуна. Слева герз тоьхча. Все враги уничтожены. Во де еш. Бакъдерг аьлча, чат дӀайицъелла суна, доттагӀий, бехк ма билла, хьалха кхин цхьана отдельно стрим йоцуш, бой ечу хенахь, латийча чохь йисина ю са иза. 1-0 ю-кх тхан счёт. Warhaus аьлларг ву, 5-0 йина Ӏаш. ДӀайоьдуш стрим ю аьлча, и кӀентий чӀагӀбелла баккъала. Хьажал, леха а лоьхуш бойуш бу-кх цераш, муха хеташ. ЧӀогӀа бу тхоьций берш буй. Со кхахь дӀасахьоьжуш Ӏаш я. Цхьаъ карош вац тхуна. Шурле аьлла волу. Шурле 911, 911. Миссия выполнена. Карош вац Даудин. Не только Даудин, полный состав яра тхан, цхьаъ воцург шаьрга дийна вара тхо. Раунд начался. Не люблю, когда много людей, боху. Алле-ле. Дика ма гӀо дуккха болчарна. И хӀун ду? Как не любишь? Салман, хьан хӀун деш ву кхоьттина аш? Дауди, пинг барур можу, как всегда. Соьций уггар бу бохуш болу игрокаш хьагулбеллайтина, шу со доттагӀий дӀайоьдуш стрим ю аьлча, вообще цхьа а кхочуьйтуш вац вара. Чё-то. Кхахь вахьа боьхуш ву вайнаш. Что-то намечается на правом фланге. Эр ду-кх вай. Хедшот ву хӀокху. Ах, уф, и мичара туьйра? Аллаху акбар, гранат хос ециг. Бадарау! Команда противника. КӀентий яллани лиза, али, Защитите коды запуска любой ценой. Нагахь санна хьо вай йиш ялахь, ас просто тоба декъа. Да, да, вот, пал, да, гранаты, ти йина гажа милио. ЙоӀ ю-кх. Нагахь санна Лиза елахь, и баккъала. Лиза, ник хилла, кӀентий ма хуьлий. Аьлчи аккаунт ша-м йоӀарий ду, но лачкъа до-кх, иштта хуьлий. Со ватий боху. Салман, хьо ватий цара? А, даим на а этӀош хир дац бакъдерг. Мичахь бохуш, цхьа а гуш воцуш. О, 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 тӀехьа хьаетта. О! Шуьрле. Бехк ца буьллуш ву-кх хьо. 3-0. ХьадогӀуш-м ду тхо хаза. ХӀара кӀентий, дика ловзуш берш, хилла-кх соьций берш. Так, либиш, гӀарош, хезаш ю. ХӀинца лоьхуш верг мила ву? Освежающий ву, хьажахь. Тхан кланехь хилла бандит. Бехк ма биллахьара, освежающий, иштта алан. Дера ву кланехь хилла, дӀавахана, цӀена дерг ца йогӀу суна. ЧӀогӀа игрок ву шуна, хьовсуш хилла шуна, уже гой шуна, цо ресет. Цо ресет винчу уже цхьаъ вийна. Дауд ша висна, представь, дайша. Раунд проигран. Оппала. Бехк ма билла, бехк ма билла. Сохранить коды запуска. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Муха, дика ву, клане оьцуш вуй, ахь, Дауд? Деллахь, кланехь йоккха рагӀ ю доттагӀа. Меттиг бац хьуна, суна хууш, кланехь. Так, цхьа раунд хьаяьккхи цара доттагӀий, 3-1 счёт. Цхьаъ кӀеззиг ву уьш, делахь а вон ловзуш бац, дика дуьхьало еш бу. Шуна магар тхайнаш церан базе дӀабахана. Суна схьахетарехь, соьций берш. А, гранат ю! Суна схьахетарехь, соьций берш берриш шен вайнаш буйти бохуш ву-кх со доттагӀий. Нохчий буйти бохуш ву-кх. Ого. Уллехь дӀакхелхаш накъостий боху со дийна ма вуьйш ву те. Да, твой фанат из фан-клуба бохуш, цхьаъ ма ву хьо. Чего бохуш, Лиза ю цецвина. Это свойственно девочкам боху. Ра цигахь цхьа снайпер ву-кх герз гечдеш. Освежаешь ву-кх. Всё, дӀайоьдуш стим йолуш, деш дай къамел гуш ду. Нохчи вовшахкхетча. Ну, дочу вионс. Со язъян гӀерташ ву. Хьан муха вогӀур вара, ана? Мила вара иза вогӀунаг? Освежающий варий? Миссия выполнена. Команда противника разбита. Бехк ма билла, не доттагӀа. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Всё готово. Чего мы ждём? Всё в норме. Начнём. 4-1 ю счёт. Пока. Шиъ висина церан дийна. Цхьа инженер, цхьа штурмовик. Кхо дуккха а ду. Обходил. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Вай цигаш хьийзаш лелаш, дӀабаьхьа. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. ДӀабаьхьа цераш. Раунд начался. Так, 5-1. Решающий ю тхо. Ю. О. Слева дӀабоьду. Охуя, юха лийза дӀаяьккхи. БугӀан юьртара миг дӀаваьккхи. Бехк ма беллуш миг ватан. Иштта ник дола даври наггахь. Так, ас уже шу висна кхинца яжа. Бандит. Коды запуска взяты. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Эх, топ-5 юкъа ца нисвели со, доттагӀий, бехк ма билла. Хьаяьккхи кхо сагара. Ша берриш шен дика йийла везира, хаза левзира. Баркалла шуна. Иштта оьзда бой, бакъдерг аьлча. Нохч ловш. Я вообще не ожидал гӀазкхи маттахь, доттагӀий. Дауд, со добавить вен цкъа пока со кхин аккаунт ду. Ӏийса, со добавить ца винера, Караев аьлла, аккха удалить е, друзья, шу. Дика ду, дика ду. Иза дийр ду вай. Хаза яра бой. Стройка олуш долу карти тӀехь ловш берш, ша берриш Дауди доттагӀий бара. ТӀаккха хӀинца Салманега дӀалур ю вай корона. Так, хӀинца в игре аьлла гойтуш ма ву иза. Обалделани. Салманега дӀа а елла, Салманас хӀоттийнарг вайн мегаш ю. КӀентий, шу хьадаьхкинай, КВ ловза гулделлай шу? Со кхузахь ву. Со кхузахь ву. Ой, дӀайоьдуш стрим яра, шу хьадахкалц бохуш Ӏаш ву со. Создать я дал. Да, вот, хьакъикъат, создать, со ловза, любой мешка. Оккха стройкаш тӀехь ду-кх тхо, сан берриге YouTube чуьра подписчикаш, игра чуьра друзьяш вовшах а хаза бой яьккхи вайна. Маца стаг ву шу цигахь, Бислан? Со ву кхузахь. Кхин цхьа создать йина комната ма яц кхузахь. А создать йина шу? Йина? ХӀаъ. Вай кхоъ байна ца гӀулла тӀаккха? ХӀокху шорта бу, хӀокху шорта. Муш немчу. Иза удалить дийр ду хьуна аса аккаунт. Ца хууш ю ву аса, сабар делахь. Стройкаш тӀе юха ваха веза со, хӀунда аьлча марха даста бахана болу кӀентий бац уьш, пока хьабахканза бу, тхо кхоъ байна вац, тхо КВ-х ловза, тхан клане вовшахкхетта. Кхоъ аьлча и аккаунташ онлайн ду, но шаьш бац и кӀентий ловза. Цундела юха подход еш ловзур ду вай. Суна цхьа хӀума хиъна, доттагӀий. Играх паргӀат ловза веза дуй. ЧӀогӀа дика ловзало хьо. Хьайна атта ловзо, хьан дог ца йитахь. Хьан цхьа резкий движенеш еш, короче, ирх лоьлхуш, дӀалоьлхуш, схьалдохуш, граната хьалоьхуш, граната дӀакхуьйсуш, короче. Хьан гиний шуна цхьа, ой, ма тӀах аьлла игрок ву алийта гӀерташ. И цунах, короче, иногда пал хуьлу шуна. Клане оьцуш вуй ахьа, шу кланехь вроде меттиг яра боху. Ӏийса, хьан боху тхан кланехь меттиг? Защитите коды запуска любого. Хьан аьлла веза? Хьуна гинера кланехь меттиг. Так. ХӀинца шолгӀа подход ю вай, доттагӀий, еш, стройка кхачийтахь. Халифат клане оьцу еш. Пхиъ вон уже дал. Вуй? Муслим хеш вуй? Ца жим хьалха признаки жизни подавать еш вара. Признаки жизни шо, шо там? Стройки, да, второй подход еш. Да, да, да. Муслим, хи мен, да. Хи мен признаки жизни йолела. Я вай, да, сон ба. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Шиъ дийна висина лацар. Защитите коды запуска любой ценой. Граната пхьаьссан. Раунд начался. Уллехь волчун подкачанехь диккхий, хьа? А, без прицела. Пхиъ-ялх выстрел йича, цхьаъ ца тухуш хили, а важа кхидӀа шайги нис центр дӀатуху. Короче говоря, из пяти выстрелов у тебя есть четыре шанса попасть таким образом. Цигахь чисто ду. Во. Бизан вега йон. Верзила къаьхьа де деш. Лидерский корона. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. КВ. Ловзаш шу кокус. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Стройки, да, типа паблики ждут тхо. А боем йохкарира. 2-0 ю тхо счёт, шу хьагуллуш я, шозза уже тӀевиъна со. Пока цхьа а воцуш. Берриге нохчий бу, хӀинца санна оьзда болуш. Вообще цецваьлла со, дац, мархий бутт болу дела ду хац. Да, вот хьо вуй? А, со ву. Аса тамашийна ма ду, хийца. Муха ду, сайн долу аз ду-кх со. АхӀа, дац, марха долу дела-м дац те? Ца, дела, марха долу. Тамашийна, гӀо ду со вуй. А, та слабый долуш санна, да? Да, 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 да. ГӀийла. Да, да. Хьахийра дош ца дахьа. Во, во, низ дӀабаьлла кхойгара бохуш. Амма да, дукха йисийша кхой. А. Все враги убиты. Раунд выигран. Защитите коды запуска любой ценой. Так. Кхо раунд хьаяьккхи, доттагӀий, вай. Раунд начался. Нохчий бу дукхаберш, вайсий берш. Хаза ловш бу, оьзда ловш бу, бӀаьрг ма хилийла. ЧӀогӀа редкость ю шуна иштта ловзар. Со ву аьлла ша иман чӀагӀ ца деллехь, вуьшта вовшийн дена а хьаьгош, боьха баганаш а етташ ловзар. ЧӀогӀа дика дац. Мы победили. Команда противника уничтожена. Дика дац, доттагӀий. Хьайн чохь, йовха чохь. От врага. Раунд начался. Хьайн йовха чу хиъна Ӏаш волу, хьо санна волу нохчичун я бусалбачун оьзда доцу дош алар. Я шу боху, боху. Дуьхьал нисвеллачу хенахь, тем более ахь цунна аьлла долу дашан жоп лур дацахь. Я хьайна даллур дацахь. Веза ловза хьо дац. Самукъане холон, хаза холон. Тап аьлла. Так, хӀокху кӀенташ, со уггар тӀехьа метте кхоьссина, шиъ бан вай вийна а вац. ХӀинца кхин цхьа уза вайахьа. Со минусе ваха там бу. ЧӀогӀа дика ловзуш кӀентий хилира хьуна соьций берш. Къамел доцуш. Ага, и вогӀийти вай. Коды потеряны. И вогӀийти. Верните коды запуска на базу. Она хуйте. Давай. Цхьа секрет открыть до шун, 20 когахьа гӀар ца юьйцуш матч ю. Инцо суна доккха плюс а до. Даимна лело еза, да? Бесшумный матч. Жима картнаш, кегий картнаш хилча, шлем бац, мин гучуйоккхуш волу шлем хилча, хьуна бесшумный матч лелор хӀума ма дац, или противопехотный матч лело, аьлчи противоминный олий матч лело, я шлем лело. Ас хӀинца тӀаьхьарчу хенахьа бесшумный матч лелош ю, чӀогӀа плюс хуьлу суна цунах. ДоттагӀий, шуна ма-гарра, 6-0, уьш эший, уьш дукхахберш шаьш эшо буьйлабелча арабевллера. Даргинец, ва Ӏалайкум ассалам. Тахана Анубисе да вай? КӀентий, хӀинца ваьлла шуна, ловзий вай КВ? Виъ вайн волчохь. Создать дина, а чу бохуш дӀабоьлхуш хӀума йолу дукхар дала. Хьан веача дӀадоьлху вай. Клане эца меттиг ю бохуш ву тахана, чё-то меттиг бан бац шуна, вежарий. Минутийн цхьа кхойкхуш хан. Там дӀакхойкхуш, схьакхойкхуш, цхьаьнга язъеш. ХӀун хуьлуш ду цхьа? Ара хӀун боху, меттиг бац, суна ала деза. Иштта ду-кх шуна. Массара ша-ша бен ца А, Юлия. Цхьа хаттар ду. О, Халифат, дӀайолалла, кӀентий. FZ, F07 Time аьллачун дуьхьал КВ ю, дӀайоьдуш. Да, вот есть люди, которые не мусульмане, на другой нации, поэтому говорят на стримах на общество. Да, вот стрим ю. Йон, йон, а, дӀайоьдуш, хьовш ворт кӀентий бу вай. Чё-то сразу бан вот есть. Томар ловш ду тхо, Дауд. За Ромбику йоккха клан ю, короче, йен. 3-1 проигрывать веш. Ац Ромбику хьалатин, АМ яц хьалатин цо, МК яц хьаят. Герзитин массар жалоб шайта цо вообще забанить вен, хӀума ца енакх. И ду суна интересно, да. Базер, базер, мозголом шаш, да, да, что сразу. Интересно, да. И так за снайпера включил, ну, ларца ворис, ах, цо хьаяци, МК. ДӀадуьйладелира вай, хьоме доттагӀий. Убеш карти тӀехь, а? Так, давай, база ле. Пхи утха дуьхьа дахьалло. А, всё, цхьаъ. Force Time олуш. Ван ю? Кишка чу. А, де, курят, вентиляция тӀехь ву. Кишка чуьра араваьлла медик ву шуна, ха, медик вац, первый этаж неӀарехь. За угол я, сетта шу. Хазиса. Да. А. Налево вогӀу шуна, да, неӀаре вогӀу шуна, неӀаре вогӀу шуна, хьакхаьчча почти дуьххьал лаьтта шу. Чо? Дела, дым кхоьсси. Вентиляция, вентиляция, смотри, дӀавахара иза акхарцхьана. Ала бакъ. Чета, Абу, хьавеана, Абу. Али, хьавеана. Верните коды запуска на базу. Жинком. А. А вы чушин курятник йолчу. Как код шец. Туа кан чайт. Курятник чу вагӀийла. Курятник чу вон. Кхин цхьа курятник чу вон. Слева, слева, слева. Слева. Цхьамма дийцуш, кӀентий, цхьамма, цхьамма. Слева, слева. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Я просто латта ма везара. Айса, Дауда, хьуна со вицам ца велла, виц ца велла суна. Лара ца вокк пока. Бакъдерг аьлча, друзьяш юкъара удалить ван виц веллера суна, хьайн керла аккаунт, дружба хьаяйта, вот. ХӀинца хеза. ХӀинца хеза. Да, ма, добавить. База, красавчик, диктуирован. ТӀаккха удалить ван важа аккаунт. Это уже на кишку вагӀан хӀара снайпер. Мила ву суна йоьттуш верг? Вай цхьа а ларъеш вац шу, лекха сага вац шу. Али. Менташка хорош, он хошула. Ладно, игра яцар. Чу вена, чу вена. Чу вена дера он со. Веш, винти шо, да, веш, шон. Кхе хьаца вена. Да, да, стрим, хуза, олху да, танцу. А, проблема яцар иза, Муслим. Ловзур ду вай, ловзалахь, ца ловзалахь. Вай лов тамаш бохар, сарбо. Ларор дон, дон. Шиъ бан зависна. Справа. Я, о! Дика вел, он бислан, атилана. Ты чё, он? Ар коллекционер Бислан, по старый игроку. Кем де, завьё чё он, Бислан? Эх, Андрей, да. Наша команда разбита. Счёт 2-0, мы там. Аш висаш ларвеш яц, витишк ларвеш яц, аш моссу бугӀа ду шу, цар коча ийцуш дӀабел. Аш лисаш ларён. Цаш тӀевен вийцо просто хьала. Бисла, из подвал лари, по-братски. Хьалваьлла юха, асто. Надо, короче, да, цель. Вентиляция. Окей, лами та, вот, вот, вот. Того, ца веза. Валла, ца, сон ярам игра яц шун. Ца арвели те. Те вош, скала, вот я. Я. Гелаву, лиса, лиса, гелаву. Я, вот, я, Опа, я, вот. Внутренний, внутренний, первый этаж. Марха даст бонус, берриш хьабаьхкина болчу. Внутренний хьалвели. Марха даст бонус, берриш хьабаьхкина болчу. КӀезиг нисделла, тхоьца кавалош. Бехк ца биллар ду. Тхуна тхайна дукха хӀугӀилш, самуне хет бакъдерг аьлча. Коды запуска потеряны. Хамс, тапчи. Какой баз? Я ушел. Я ушел, вентиляция. Ой, ой, лиса, я ушел. Прикинь, со ар хьаш цани герст верга вийла, миро. Валлахи, верг. Защитите коды запуска любой ценой. Успел меня выстрелить, вахалиш, бу волча. Раунд начался. Ящик тӀехь снайпер еш ву шуна. Вытяжка ву шу, вай, хьалбевлла шуна курятник. Хо, хой. Курятник тӀе, так, на кишку вагӀа шуна ши. Не то, кишка, чо ас винаг ресут варта бу шуна та. Хой, хой, винаг ицин. Юха винтеш тӀехь ву шу. Давай, трансформера, я ты жал, цун гуш вацар, цу герзо, мос хп да я. Ты медик, хилама чарова, оказывается. Медик, виш вац, вай цани ловуш хайна. Саму вайс вийнаг ларвеш аш дукхола. Дианца и хила. Ха, де да. Ты вагӀа шун, пальма долш, тхол тӀехь рушун, пальма долш хьажа, Муслим. Цар къамел хьа ца дойтуш, цӀендала. Бакъи, хьаво Россия, бакъи, бакъи, хьаво Россия, тянгал, абу, тянгал. Дила, дила, вирус. А, через дым хьаящик хьажа, дель да хьа. Экс вацу, хисалуш герз яцу. Абу, Россия, дым то, того, кин через дым абун чуяцу. Захватите коды запуска и доставьте их. Да, кӀентий, марха даьстинчул дӀа чӀогӀа дика бац, буй. Я думаю, таро гайнаш юьзучул дӀа, кӀентий, чӀогӀа. КӀентий, шу гайнаш юьза ма дара, шу да, шу ловзуш ма дац вообще. Лиса, шо чу дакъвали, лашун. А? Каждый как хочет ловуш долу. Мы выиграли раунд. Шайн луъучу агӀор вай ловуш дера, да, вот, цундела ду-кх. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. КВ тӀе вогӀий со, да? Вообще минус йира хьала ца валло-кх со. Вай в защите долуш хенахь, вай хьала а долуш. Ларвеш хилахь меттигаш ю, тӀаккха хӀур дара. Вытяжка ларвеш букъ тӀе тухуш. Багги ву шуна. Багги ву шуна. Хьал ма вайна слева. Баг дӀаяьккхина ца бара. Все враги уничтожены. Ца яьккхина баг йолчу. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Буксовать дийр ду вай, доттагӀий, буксовать дийр ду вай, вай иштта аттам къарлур дац шуна царна. Виъ байна ван а воцуш вай цаьрца эша да. Баш, яа долуш хӀума а дац, бакъдерг. Угла ву шуна лаьтташ, угла ву Муслим лаьтташ. Яа дац. Вентиляци тӀе вогӀу шуна цхьаъ. Снайпер вогӀу шуна вентиляци тӀе. Да прикрытие вентиляция, али, лая, просто дицсан дӀа а гӀоьртӀа, лаьтташ ерзаьтта вийта вайтакх аша. Йой. Сабар дела, Муслим, дӀавоккху, сабар дела. Четыре раза он меня выстрелил. Через железку, да, жим-жим хп дала. Шайн кадайш йолчу тӀехь вон, хьажал, Абдулбакъи, граната кхосса цига сури. Верните коды запуска на базу. И снайпер цӀена ватан. Ава, Абдулбакъи, вообще. Али, хьажа. Коды запуска потеряны. Да, цхьа вийрон иштта. Гуш вара цунах со, мичахь ву? Гуш вара, цӀена бац уьш. Шиъ хьалха. Миссия выполнена. И шиъ цӀена велахь там суьйран первый метте вогӀуш вара. Алекс Мерсером кхин ца луш яьчча уьш. И верните их на нашу базу. Раунд начался. Ма дац, схьайоккхур яц те вай. Иштта аттам эшалур ма дацар ду вай сан. Лисаш кӀела, хьо ден дакъе воху, хьан ден дакъе хьал ца ваьлла. Кхуза воху шу на курятник. Деан на курятник, тӀе хьалаваьлла на курятник тӀе хьал. Та юкъе кхол тӀе хьал, юкъе кхол тӀе хьал. Та юкъе кхол тӀе хьал, курятник тӀе хьал, курятник тӀе. Курятник кхол тӀе хьал шу. Навес тӀе хьал шу. О. Кишка тӀе хьал шу, та эчки тӀе я, эчки тӀе я, бакъа нис дуьхьал эчки тӀе я, ву. Ух ты, вай базе ван шу кишка тӀо подсаде са. Бакъи, вай базе кишка тӀо. ТӀе вон, тӀе, Абу. Юхаверза. А, бочка тӀе вон. Мама, вола, ма вола. Хьалвола шу, хьалвола, Налиса хьалвела. Налиса хьалвела шун. Цига газ юйцу, массаж жал баьд, лекха ву шун из. Хуюцу нихана. Первый трансформер, жив комнате чу, а вон, Абу, жив комнате чу, Лиса шоц лария чаш. ХӀеццига шекъвелар шуна хьалха ху. Строится чу ву. Уж цхьа одному дойр ду шу цхьац хьалдоьлха, Али. Комнат да, цо барне, со ма хӀун да. Абу, хьалвад, Абу, жим комнат чу. Дуьхьал вон прям. Ваккхо салам, Абу, хьалво шу хиэн цун. Цхьа цӀен бац. Да, тӀе, Абу, тӀе. Мичара вели циге? Иса что он царели, шуни хьал? Он, значит, подсад сделал, у него чит хурён, а цо Эдик, майер подсад, ну, ё, цо, тӀе. Один, ща, волча. Код шовчиге вавон, дахуя тыкъ рассал вавон. Чё он генишун? Хок, халха, хуй вай база. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Ас элариш цхьан хьаладойла сразу дас хьажжана. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Это инзам штурм я езна. Со тек хьалу шуйхи эн валу сари. Вот, бу а рес ялур ма яр хьоьга, ван версин, рес ян, со морц версин. 10, ша волуш. А жал бяка цу. Чу вина шун, курятник, чу вина шун. ХӀинца со снайпер тоьхнарг мила ву? Сан жал бяхьа там масала. Вокху бази ван ве. Али, вай курятник чо, курятник чо, курятник чо. Дистанция вешен дина гирио. Со взрыватель яхъ. Броке, хьан дайлахь сих ца луш, дӀаваккхайна. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Валла шу курятник чохь ДМДС, ну, ца. Цхьайтта раунд ю вай? Хилла. Окхузар вай протащить ца дехьа, де ар вай, вообще хала ду шуна. Къамел дац цу де. Техника белла шуна. Лиса цӀалар ца веш яц вай. Всё. Верните коды запуска на базу. Нас ма бари, дуй, цхьамма лар ца еш, да. Опять сидите, как попало. На винты дӀавахийти. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Да. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Айса. Со хьуна декхар ма вац, со добавить, то есть ты дальше. А ма югӀ-югӀ боху. Ма вац, мел хан юхь я. Кишка хьала ца цхьаъ хӀума ас, ой. Вон. Лакха тӀехь. Курятник чохь ара хьоьжуш ас цхьаъ ву. Коря. Коря, коря, курятник, коря. Снайпер вон цига, ма, ма, ма. Нормально, нормально. Гуш саг вуй шун. Ма яхт. Ящик тӀе, уккин абу, улля ящик тӀе, да ахватин, ашук та. Курятник йолча ву шун, курятник йолча ву шун. Курятник йолча ву. Курятник йолча ара ву. Йойцин. Гранат хвостин. Хо хан де дакъи воху. Курятник чу вогӀу шун. Муьлар суна тӀе йиттинарг. После. Вот, да, объясняю. Дуьхьал гӀайтана, а, тоже сбить. А, со прицел сбить ца Ӏин, пал беру. Суна гуш ма вари, суна коьрта, он даже не видел меня, он на вытяжку смотрел. Алло, чу ви, а, ну, первый. Ладно, понял. Алло, пал буя, короче, да. Коды запуска взяты. Алло. Сен ловуш вацар иза. Вац кхи бо. Сен ловуш, иза вац, вай ловуш а дац. Ой, оццул сиха дӀа ма вогӀу, ма ца кхоьру со. Цуьнан куьйгахь кху ю. Раунд проигран. Коды запуска захвачены врагом. Курятник чу вахара, уже юкъ 2 секунда даьлла, второй этаж тӀехь ву. Раунд начался. А, цӀена вац. ЦӀена бацахь, вай выиграть вийр бара уьш. Курятник кишка чохь ду шуна шиъ тварь. Шаьш, шиъ такъе шиъ. Йоу, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Нохча читер шун дуьхьал ловш ду. Дер ду. Со ворд санна кишка ара агӀо, ву шун, кишка ара агӀо. Муслим, со ворд санна хала дуй шун ловза? Буа снайпер ву, дӀаваккхи. Буа снайпер ву. Подвал. Хьан дӀаваккхар вай, да? Вай массо а хьажа вай, маьӀ-маьӀӀехь ма ду вай. Ну, кхузахь читерш ву, но, Ильяс, 5 секунд выиграть дийр вара просто, да, и каждый сам по себе по карте ловуш ву просто. Йо-йо, йо-йо, вытяжка вол, йо-йо, лисаш тӀе болу шин агӀор. Вытяжка ларйо, лисаш тӀера ве. Лисаш ларйо, вытяжка тӀера ве. Маситтана вийха ца волу со бая. Хаза дича сайц юкъа вогӀур ву вай шуна, вай шун болх Ӏамийр бу обычно беш болу. Кишка чохь ву шо. Де дакъе вогӀе ву. Кишка чохь ара, кишка ара агӀо ву, кишка ара агӀо ву, бакъе. Да, ву доккху кишка хьалха ву, хӀинца уже неӀ ву первый этаж. Первый этаж чу вогӀу, абу внутренний хьалвер ву нец. Хьалвер. Верните коды запуска на базу. Абу хеш да сразу, бо. Делза, бесан. Эдо ча ва вожен ира граната. Хьалка алташ. Коды запуска потеряны. Давай, да, давай. Коды запуска возвращены на базу. Наша команда разбита. А, Виктория, да, я. Да ладно. Мет выше него. Лиц ар вол шу, Степан, со вов ешу. А сахта. Барх вар. Ильяс, ва алейкум салам. Барх вазар, покай вар. Читаш бараш, Ильяс. И сасан знак яга вуцга читер. И вой мело къаьда деш. Нохчан дуьхьал ловш болча шайн мел йолу хӀума лато мегаш йолу хӀума латайхи акцун. И цхьайолу хӀумаш бахьана долуш дац, цхьайолу нохчийн мотт буьйцуш йолу хӀумаш бахьана долуш дуй. Нормальный кланаш, короче, за подлость, короче, иштта считать йо цара, кхетий хьо? Например, вай клан яц, типа, вай честно ловш дац аьлла, соответственно, ша честно ловзур дац боху ма дай церан. Один, а трансформер один стата ю шун. Кхетий шо? А? Один стата бен яц хьуна трансформер, около 30 человек вай бен. Кхузахь ловзуьйтуш Ильяс волуш цхьа жима. Ну, это, Иван ши юкъа. Сануш ловзахь кхузахь. Яхьийта, юха Дауд хьай, этту бала. Один стата йолуш, цо оццул настрелять до. Корта хьал ца таӀбойтар цо цигахь. Ас яхьийтча цара цхьа оза заблокировать дина, гин, хӀума яийтина яц цо муслан. Ас сан видеош яхьийтчи, суьрташ дахьийтчи, да. Даже вай цхьаьний ловш долуш, до того подозрительный. ЧӀогӀа, короче, читер ву аьлла, цхьана дӀаяхьийтинера вай жалоба. Даже рассмотреть деш ду шаьш цунна дела аьлла а ца яийтира-кх цара, дуй. Цхьа хӀума нийса ца догӀу цигахь. Да, ладно, суна. Давай, погнали. Реваншный йира вайна доттагӀий. Адольф юкъавеана тхуна, тхан клан старый игрок ву, дика игрок ву, къамел дац цигахь. Шуна магар кхоъ тӀе а оьшуш, марха даста баханаш хьан ца бохуш иштта. Да, короче, хьан баьхкинехь я кхечанхьа ловш хир болуш бу уьш. Иштта еш ду тхо КВ. ДоттагӀий, хӀара реваншный КВ йина, суна схьахетарехь. Хьамо аджат йийр хила беза. Стрим дӀаерзор ю аьлла, иштта дог олу суна, пока ца хаьа, нагахь санна кхиберш хьабохуш хилахь, кхидӀа ловзур ду вай. Бой интересный яра, до последнего на интриге. Олуьйцу тӀаьххьарий чекхъяллалц, хӀинца хӀун хир ду те бохуш. ХӀара трансформер аьллачо, бакъдерг аьлча, надеждаш дукха ца йитара. Муслим. ЦӀена ца ловзар ций дуй шайн? ЦӀена ца ловзар хӀун дара? Ца цхьана гучувара, со вукхара гучувара. Хьалавер вара те второй де. Вер вара, къамел дац. Второй де хьалаваьлча лиса яц. Чу а ваьлла, вен лара а ца еш, бочуш долче ца хуьлу хьалавалале цхьа иштта. Ну, шайна хӀора ду ас, амма штурмовик валахь, бочкаш долчара лиса, цига а хьоьжуш лара бан веза. ХӀунда аьлча лахахь со а Муслим хир ву шуна, иза лахара хьалаволуш хилахь шуьга хоуьйтур ду шуна. Винтиш со ларъеш хир ву, и лахе со Муслим ларъеш. Чуьра лиса, ара лиса шуй, ара. Цу тӀера дӀа лево, право дӀа а ца хьуьйсуш, дӀайса а ца хьуьйсуш, хьерваьлла а ца лелаш, чисто и чуволар аш шина ларвичарна. Всё, со нисса ходан хьала ваххур ву-кх, мегаш дац? Сохраните коды запуска. Раунд начался. Вуьшта хьалаволуш хуьлу винтиш тӀе гӀуллакх чуволу тхойш вевен кхойтар до шуна. Гуш ду кхунна. Мичахь, мила хьалаволу, граната. Куре, юкъе тхов тӀехь ву шуна, на винты вуьйцуш ву шуна, на винты вогӀу шуна. Винтиш тӀе дӀаваьлла цхьаъ. Цара шаьш нийса ца ловш, цхьа къамелаш дича, чӀогӀа мегаш ма вац. Е, цхьа вац. Муслим, хьо ваъ ма вац, соккха. Лисаш ларвеш, вари. Илес, со аьлча дӀахӀоьттина аш ву хӀинца. Хьавеана шуна цхьаъ. Кишка хьавеана. Опа. Кишка юда дӀаваьлла цхьаъ. Во, во, Ильяс, хьо суна гуш ву, Ӏалфи Ӏа ца ву. Муслима лично оцу везар кхуза. Весту. Вайн юкъара Ӏабдулбари аравелира. ХӀаъ, иша аравала везар, ара ма велира. Брокер, вайши чӀогӀа приказ выполнить деш, вон вуй Муслим. Меттах ца волуш. А, хӀинца меттах, кхичалехь ву до. Доккха корабль право. Рейс, агӀор. Соьга граната хьовсалаш. Доккха корабль право, довд. Все враги убиты. Раунд выигран. Ца гишана, мед вац шуна церан. Охраняйте коды запуска. Цхьаъ висчам ца бара, ас дуьххьал чу боцу зама. Со по телефону къамел дуьйцуш ву, цундела ду, яш. Реваншный бой еш ду вай хӀинца ван дала. Цхьа раунд хьаяьккхина доттагӀий. Ткъа вай нийса ца ловзаре хьаьжча, юхаца ловза дезаш дацара бакъдерг. Канал чу курхос, канал чу курхос, ва вон цхьаъ. Мичара хьаеччу, мичахь ву, гинай канал дошай баз гур дойла цӀийнаш, ца кхоьссира, хазал дӀавели со. Декъла, сип паса. Паса, хале ца гинай со. Баркал. Хьалабовлуш бу лисаш долу. Винте, винте, Ва, ва. Винте тӀехь цхьаъ ву, лиса тӀехь цхьаъ ву. Цхьаъ бен ма вац. Винтеш тӀехь ву, тенга ву. Винтеш тӀехь цхьаъ дӀаваьлла, важам ца ас. Вай базе ван моьтту суна винтеш йолчу. Хьелчий. Винтеш тӀехь герз детташ ву. Я, ву. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Охраняйте. Ӏийса, нагахь санна хьой хьош валахь, хьайн аккаунт юха цӀе алахь ниса. Раунд начался. Йиц яла хьуна. Муха яра иза? Аха, де дакъе. А, Ӏуьрху вай базе, вай базе ца вогӀан дисла. Вели, вели, сабар я. Абу, аккуратно, да, хьай цигахь жим сабар, да, сабар де, сабар де. Лисаш тӀе богӀур бу шуна, стопудово. Ах, неӀаре вагӀахь, койтар ду шуна, лисаш тӀе лелаш. Вай рестехь бу буй. Во, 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 во. Ресье, ресье, хӀокху сан. Хьан муха вайтана, шу шиъ вацар кхуза ларъеш. Вай базе а ву шуна. Вай базе а ву шуна. Это не вуй, Ильяс. Сабарни, Ильяс. Короче, сабарни, Ильяс. Да, хейт ца хейчу, дуй телефон. А, кишка чохь, ну, муха бийр со? Хапа, я, я, чун сон, кишка чу, дуьхьал, дуьхьал, чу-чу вар. Я, я. Враги убиты. Раунд выигран. Дел да, лисаш, о, всё равно халвай, тарун. Сохраните коды запуска. Лисаш, халбе, лиса, мед, аса мед вирце, лисаш, халбе. Юха штурмовик хьалкхоьссар перезарядка еш хенахь. Цо сразу со вийр. Мед ва ма вац, мед де форма йо. Мед вар, вар, мед вар, до этого мед вар. Лиса, по-любому. Буххул хьалаволуш снайпер ву шуна, бухахь снайпер ву шуна. Лиса ва шуна. Налиса ушёл. Рес, рес, йой, рес, йой. Суна ме мегаш ду маца. Ха, вай бац ия ву шуна. Бац кхо коробка ия. Мегар дуй? Мегаш ду. Уьш саг вуй? Вац, вац, вац. Суна вац. Юкъе тхьовтӀе, ушо. Юкъе тхьовтӀе. Курятник юкъе тхьовтӀе. Адольф, хьавеъчарна кхоъ раунд хьаяьккхи оха. ЦӀена ловш ма бац йош. ЦӀена ловш балара. Иш мегар дуй? Хохар кухала дар. ЧӀогӀа мегар ду, чӀогӀа. Элес. Ша дерг беркат ду кху хьавеъчарна, хьаяьккхи кху йиъ раунд. Цхьа проблема яц, да. Трансформер гой шуна, сразу юхаваьлла шуна, я отвечаю, он нечистый. Можешь быть, да, оццул герз юха, перестань. Вытяжка йо, хьалволуш ву шуна. Курятник, да, он на юкъе тховтӀе, на винты, а ца ваха юкъе тховтӀе, кстати. Вау, уже на шун курятник йолча. Да, тишка чу гранат хьалкхоьссина шуна, курятник. Винтыш тӀе лимонаш. Гранат кхуьссучу я са перезарядка ечча, хьан ву? Валла. На леса вагӀи, мет вагӀ эккхиш хам хьавада мича вагӀ. Вай базе а ву шуна. Хьалвоьдуш ву шуна вай базе. Вай базе а ву, Россия, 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 вай базе. Ши хьалвоьдуш. Хьалволуш брокер цхьаъ ву, снайпер ву. Снайпер ву. Ала ца вийвели абу. Ас герз тӀехь варовне. Усун, да, ву, чугӀо. ЧугӀо, чугӀо. Подкат еш, хӀунда ца товара? Первый чо, он мусица. Пускай, пускай, пускай. Наша команда разбита. Ара, он да, куда деш, вторая, Ильяс? Абу варксис, авеш, со. Вода. Со вичена, со винхи майри, чавре. Елхуз дайна вай. Елхуз. Курятник, алло, шуш. Мед дӀаваьккхина шуна, мед дӀаваьккхина шуна церан. Курятник чохь. Элчи кишка чохь. Ух ты, вот меня снесли. Ди, Лаян, там. Хьадуьйли, е, ацанин. Снайпер бен, сай, аккуратно, аккуратно. Трансформер вийна шуна церан. Аккуратно, трюк ял. Охьа тӀе а ву шуна снайпер. Мы победили. Команда противника уничтожена. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Беслан, сразу штурмовик на курятник, хьава гӀертка он себя. Снайпером дӀавелла, он себя. Уж он, ящик тӀе, а лила яц, газу ма сих дӀавехас. И цхьа вон, Беслан. Во, во, цхьа косиш. Лес, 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 лес. Бочка йолча, машина йолча. Вентиляция тӀе, вентиляция тӀе. Вай ром, вообще цӀенца тӀе. Ас цига ву бохуш лаьттача, массо тӀе дой дакъ цига. Курятник тӀе, алло. Аш прикрыть, он цо во. Ас Ильяс цига ву ма элар, почему? Дуьхьал ма довдиш цига, цхьа го бехкан по каналу ва ма мегар цига. Раунд начался. Аммо дӀабехка кхин бохуш лаьттача. Им цӀен тухуш вацар. Ас цундела. О, слушай, если вентиляция тӀе, то есть курятник тӀе вогӀур ву шуна. Иш гири шуна, зама ваккха. Всё, снайпер вочу ву шуна де. Ба ас баз и а ву шуна цхьа асано. За вочу ву. Я ву шуна, кадыш йолчу тӀехь снайпер ву. Эхай. Собар дела, цхьаьна хьан воваш. Уж свой вой. Верните коды запуска на базу. Коды запуска взяты. Все враги уничтожены. О, цхьаллиг цхьа урс ву, да, оккхул дех урса долуш иза ву. Захватите коды запуска. Сон хьуьга хьу юза, сон шине мисник иш йолу, бе ит иша мяц куза. Къамел доша, свина вай. Нис винира. Абу, а вот тренировка шеш ва? Ай, дика ваьлла, Самма ца деза хӀума дац. Я мою цунга, оха. Я мою. Шайн дагӀа ма долций, хьал иштта. Курятник тӀе. ДӀадовла, дӀадовла, яр, короче. Юкъе, тхов тӀе. ТӀе, курятник тӀе, курятник тӀе, чу ихтион. Снайпер. Я, я. Ильяс, лекха, во, курятник юкъе, тхов тӀе. Ва, юкъе, хан, канал. Хьам дийцу, ше, ше. Ма дац. Ма довлиш сразу, или обычно лимонаш хуш меттер. Ца, ца, ца. Кхин ца довла, Ильяс. Вина дер яхмет буй. Ца держен, ца гуш ма. Ца, ца, ван ве жон цига. Лела, бетон тергӀи тӀе вукъе де дакъе вор. Во, шу шун курятник, тӀе вели шун, да. Курятник, баьхьа цхьа ву шун. Али, лая, доккхун дуй, да, цхьа жимма, короче, да. Канал чу ву шун. Кхин цхьа вон, Ильяс, вохуш снайпер. Ол ца веса ца деш ду, в отличие от нас. А, всё, дӀадейла, вай мед дӀавейла. Ишт, Ильяс, сливать, вот, можно шесть, тажим воля одну, но факт так же самое, то же самое. Мед еци. Канал чу вагӀа, мед канал чу вагӀа, дем юкъа, рон красный дем юкъа. Ши и вон цига. Ца вон цига. Снайпер вон цига, последний. Во, красавчик. Команда противника разбита. Да, вот мед еци. Ар обороню, обороня полностью хьаяккхий шу кхояр. Раунд начался. Мед весар ву, лара лур ву, хӀинца чу ца вуьтуш. Куша чу вогӀурун, ила кишка чу вогӀурун, гранат кхоьссина кишка чу. Вуьйцу даьлча, аьлчи, са ема винна, тӀе а ведда, ресет вир ву. ТӀедетташ герз далахь. Пока цхьа а вийна вац, шуна магар доттагӀа. Иса дӀабаш. Иза дика кхаъ бу. Курятник тӀехь ву шун медик. Курятник тӀехь медик ву шун. Курятник тӀехь медик. Я, чу виъна шун. Мичахь? Кирпичиш йолчу бу а вон, цига а вон, хам. Ма, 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 ма. Я, ла. Газик, туа ма ца лохун герз. Если цо ца не? Мичахь йи цо герз? Курятник тӀехь. Все враги убиты. Раунд выигран. Дена, 250 рублей дер, хӀинца та ши кхошал, Свен наушник шишон. Эс кишка чу хьалвохуш, жата во дика зек сон, да. Ша йолчун до, арахула вохуш, согӀа до, лаха юккъера проходе сема ваьллан. Тунца ма хеза, иштта ма хеза. О, хьавогӀуш бу шун. ДӀадогӀу сан, сон мел кхоьссина. Подвал, подвал, кишка, кишка ара а во, иштта, кишка ара а во бу шун. Подвал чохь вон, Ильяс, подвал чохь вон, подвал чохь. Амма хьалмадол, внутренний лиса, хьалмадол, внутренний лиса, вон. Сверху, сверху, Ильяс, сверху, над базой нашей. Курятник ара а во. А, Реснуть ве, да, вот дала. А, всё уже, да, вова. Коч, хьалъяц. ХӀинца оьшун, фонт яц уже, да, ян цу. Коч, а, во. Ну, ца ва, ан, ала, ца ян, ешун. Да, я, хьал, чу ве, дерон. Кишки, да, вот. Окей, хьал, хьал, хьажа. Наша команда. Читер, ой. Не, это читер, ца, ой, чё, интересно, ё, амел да, сюда. Мелла, из ацо лудир хан. Минус я уж. Он убежал на вытяжку. Ишт положение, цельник, да. Опа, кишка ара, во, во. Во, во, нисси угля. Нари хаян. Ши у, ши у, или кса у. Вещи, добить вещи. Тига он. Кса он, или тига, кса он. Халмовый ромбик, это внутренний леса ушон. Ух ты, второй стол. Ала, я, цава, царвай. Ши вина, куда, аша, аша, ма, дачи, бог, ма, бог. Але, перезарядки, представь, где? Соедините коды запуска любой. Ши дӀа лисвелча. Короче, гранаташ кхиссина. Цхьаъ вий, важа, са ХП вообще дӀаехта. Юха, хаза дац, гуш дац. ХӀинца кхо суна оцу гранат. Валла, ци чу дала, дӀавалла. Ох, кишка, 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 кишка. Кишка чу. Кишка чу вон шен инженер. Арху, аре Леон эля чурин, арху вата, арху веано, кишка ара вон. Агрессия ца дешта, медик тенга аву, аж медик аву ахтуеда. Мича буш, бай. Кишка халха, кишка гона бу. Нарам реса пирваса, сваш. Кишка уьтӀа вуса. Чохьай уьтӀай. Курятник чохь варитен, ваьссон Муслим ца. Ву, нискела, ву, нискела, Муслим. Прикинь, Муслим, хьо тенга, ву, гуш аш. Курятник кела, ву, курятник кела, рес, курятник кела. Налево или налево сразу. Ильяс. Вот, гуш вар Ильяс, вот чвар он. И реса тебя, вот чвар курятник чу. Гуш, мала ва дерсан, и щит войху, шоуш ма дуй. Ой, да, по крайней мере, по-любому, и хьалха 100% буквально. Просто неожиданно, цец бо, хумш деш, хасая, да. А, подвал чу. Лиса вагӀи. А, курьер, кишка. Рес, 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 да, сразу рес, рес, рес. Кишка, лака, медик ушел. Кишка, лака, медик ушел. Кишка, снайпер, снайпер ушел, неӀря, снайпер, неӀря, неӀря. Самехтига. Кыца, у, кыца, у, снайпер, чи снайпер, у. НеӀря, снайпер, у, кыца. О, кыца, у, или, кыца, медик, у, или. Кадыш да, у, шу. Кадыш да, у, шу. Снайпер, у, цига, Муслим, урга. НеӀри первый этаж чу веӀий шун снайпер. Кадыш да, у, шу, алу, чу, вазар. Вон гаща. Заполучите коды запуска и верните их на базу. Раунд начался. Сан, его водар вон штурмовик. Циге талк яц. Техник, ты вохш ушун. Ай, де дакъи вагӀи, вали сай шкела ушун. ДӀавагӀи шей. Шей базе дӀавагӀи. Ну, кин цана, хьае, чу ца темир яхчала. Хьадыш хьуьтту пацан деш сабу. Тохлекъа хьовтӀе Ӏовсуна. Эй! Аллей, лаяма. Сабар дела, Муслим. Канал чу, канал чу, канал чу. Абу, хьо тӀе вохуш ву, дӀаяьккхира? А. Да, цига вац, хьагуш вац. Ох, до тӀе Домик. Домик, ай? А, курятник, домик. ТӀе а вон, тӀе а вон. Ух ты! ХӀокху кишка чу а ву. Первый этаж, неӀаре а ву, первый этаж чу вагӀи. НеӀаре а ву, первый этаж. Али. Команда противника уничтожена. Ва, бесшумный ботинок, шух цу мудахкин тӀе. Цундела даим дӀахьош, ца хьош, сецца ца Ӏаш, а ма ловзно иза. Раунд начался. Привет, свинья русская. Привет. Свинья. А, да. Хубара, аьлла. Бегом барасан. Бетонный стергӀи тӀе а ву шун цхьаъ. Валлай, цунна кхеташ ма яц, дӀаваьккхина, Муслим. ХӀаъ. О, кхо выстрел йича, дӀа ма ца вели со, прикинь. Де цхьаъ тӀехьеца ца еза хотя бы. Первый чат, ну, цхьа тварь. Меда дӀаваьккхина шун. Вентилятор тӀе а ву со. ДӀадижи ас цунна дакъа сонде. Верните коды запуска на базу. Коды запуска воскрешены. Хьал тӀе а ву шун, кадыш шорч. Аллей! Жин комнате чу а ву. Коьртахь кхийта. Ага. ТӀевижа замочу герз детташ. Жин собар дин, со всех сторон чу ца довлуш. ЧӀогӀа йийкха цо. Чу дий мозголом. Представить, да, короче. Бетонный лестница воксу вайха. Русские, что с них скажешь? Я же говорю, сущность русского человека — это подлость. Честно играть вообще не знаю. Вац, вац. Вац. Хьан ма яккхо я, да, Беслан, цигахь вон. Хьажал, Беслан. Кенгор, де дакъе вохо. Ма дай ити щас, снайпер муту, ай, жинтиш снайпер ушел. На лету снайпер. Абу, тӀеял ма яккхо. Все враги убиты. Раунд выигран. Наконец-то. Я здесь, там, не будь у вас читы, вообще на сухую выиграли бы, али. Са клавиатура гуш яц, блин, лам, подсветки сар хади, да? Шинконт. А, окраина, собар дела. Иди, али, армянский клэр тебе на узи алису. Не помог вам ваш читер. 15 в голову. А, 13 в голову, хьажийш? Иза читер вар 100%. Иза вар, важа вар. Да, хьоме доттагӀий, тахана стрим дӀаерзо еза, вай стрим еш ма вац, да, стрим е чекх ялийта, дӀа ма ерзе бохуш бер. Гуш. Так, Ӏийса. Чувала, сани, эр воло, я. Аккаунт муха дара те, догадаться давай суна. Чувала, сани, эр воло обычно. Иштта яра, хьоме доттагӀий, шуна хӀинца тахана хьовса лерина. Хьовсан, баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара. Кхаьбчеран марханаш юха, Дала мукъ лахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу стримаш тӀехь гур ду вай сих-сиха цигахь, бехк ца буьллуш хила. Вай карах ца долу уьш даима я, вай мукъа а дац. Нах санна хӀокхунах болх бина лелаш дац. Цундела вай хӀокхунах болх бина лелачу хенахь сих-сиха стримаш йохуш хаза качественно дика ловзур ду вай, Дала мукъ лахь. Хьовсан, юха Дела реза хила, керла баьхкинарш, ша берш шен канал тӀе марша а бохийла, доттагӀий. ХӀара канал ерзош, суна къахьегаш, гӀо деш болчарна баркалла ду-кх. Шуьца къамел дийриг Дауд вара. Цу тӀехь дӀаерзо вай хӀара видео, аьлчи стрим. Гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум. Нагахь санна соьгара шайна цхьа там болуш хӀума даллахь, къинтӀера довла.